Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps dje 5 di augustus. Ami ta Ivo Yanes y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Swapiando di un total di 4.298 persona Cu a haya un aumento di. Den Telenoticia awe, Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes a indica den rueda di prensa awe mainta cu Aruba ta progresando y ta unico pais den Reino dos bes consecutivo cu surplus den presupuesto. Tambe, Minister Xiomara Maduro a ser reconoci cu Secretario di Estado Zsolt Szabo. Ademas, Camera di Comercio ta comparti informacionnan clave ariba e situacion na Aruba pa cu comerciantenan cu ta eherce negoshi sin ta inscribi na KVK, tambe conoci como e shadow economy. Ademas, JM Academy ta mira desaroyo positivo pa nos atletanan. Goalkeeper Jeshua Ventura ta bira e prome atleta cu ta forma parti di JM Academy pa ricibi un oportunidad den exterior pa sigui su soñonan. Y den internacional, Centro Nacional di Horcan na Puerto Rico ta informa cu tormenta tropical a bira horcan Ernesto categoria uno. Awe mainta durante conferencia di prensa di Gobierno di Aruba, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a elabora riba finanzas publico di Aruba. Prome Minister a splica cu ya pa mas di un aña Gobierno ta indicando cu ta importante pa pone finanzas publico di Aruba na orden pa asina por crea espacio financiero pa cuminsa duna alivio financiero na comunidad. E resultado positivo aki a trece un bahada den e cifranan di desempleo y inflacion, creando asina un espacio financiero pa Gobierno por duna alivio na e comunidad. Swapiando di un total di 4.298 persona ku a haya un aumento di salario di 6% luna pasá i lo haya un aumento di salario na yanüari otro aña di 5.7%. I mi kier ilustrá kiko e gastunan total ta pa ku esaki. Pa ku e 6% di luna pasá tabata 21.1 mion èkstra ku gobièrnu mester a aloká i pa otro aña e ta un total di 63 65.1 mion èkstra. Pues esaki ta pa indeksashon di empleadonan públiko, 4.298 persona i e gastunan total ta entre 21 mion e aña akí i 65 mion otro aña. Un otro kategoria di persona, un grupo di persona ku tambe a haña un oumento di entrada ta nos penshonadonan ku ta haña penshun di SVB. Den e kaso aki a oumentá e reparatietoeslag. Penshonadonan ku ta haya reparatietoeslag ta 20.888 persona. So pian di un grupo hopi grandi kinanan di nos penshonadonan. Nan haya un oumento di 360 florin pa aña. Pa e aña aki mirando ku ta e luna di yüli ta e promé pago, e gastunan total ta 3.2 mion. I pa otro aña ku ta henter aña inkluyendo e bonus di fin di aña e ta 12.9 mion èkstra debí na e oumento di reparatietoeslag. Ke men, tin hende ta bisa, oh, 360 florin tega pa nada. Wèl, e 360 florin aki pa por a pag'é nos mester a aloká 3.2 mion e aña aki i 12.9 mion pa otro aña. Un otro kategoria di e nos siudadanonan ku tambe a haya un oumento di entrada ta trahadornan di sektor privá. No ta gobièrnu ta paga nan entrada, ta nan doño trabou ta paga nan entrada, pero gobièrnu ta duna un tipo di reparatietoeslag na nan, un toeslag, un oumento ku nan ta haya i nos a hisa esaki desde di luna pasá tambe, òf e luna aki. Aki nan ta trata di empleadonan den sektor privá ku tin un entrada te ku máksimo 2500 florin pa luna ta haya un reparatietoeslag, un total di 6000 persona i e oumento ta 600 florin pa aña pa e personanan aki. E gastunan envolví pa e aña aki ta 1.5 mion i pa otro aña 3.6 mion florin den total. Pero nos no a laga solamente na empleadonan públiko, empleado sektor privá i penshonadonan. Nos a disidí di mehorá e poder di kompra tambe di esnan ku ta haya ònderstant i no por traha, esnan ku ta haya gehandicaptenuitkering. Ta trata aki di mas o ménos 1400 persona. E oumento ta 1560 florin pa aña i e gastunan envolví pa e aña aki ta mas o ménos 1.4 mion. y pa otro aña mas o menos 3 miyon florin. Recientemente, Conseho di Minister a reuni y a reconoce cu e secretario di Estado di Relacion di Reino Nobo, ta señor Zsolt Szabo. Durante e reunion aki, cada minister a elabora riba su prioridad den gobernacion y minister Maduro a elabora en corto riba trabou cu ta wordo haci den cuadro di landspakket pa mehora e maneho financiero na Aruba. Siguientemente, minister Maduro ta duna di conoce mas en cuanto e reunion hunto cu e secretario di Estado Zsolt Szabo. Den Conseho di Minister, nos a reuni y a conoce cu e secretario di Estado nobo, señor Szabo. Mester bisa cu nos a brinda tambe un presentacion, den cual a indica kico ta e trabou cu ta wordo haci den cuadro di landspakket pa e mehoracion di maneho financiero di pais Aruba. Mester bisa cu e comentario ta ta cu e informacion a wordo bon ricibi y tambe nan a keda bou di impresion con hopi trabou ta wordo haci pareu pa ekipo di profesional arubano pa asina ora nan por haya mehora locual cu ta e maneho financiero na pais Aruba. Di nos banda, nos ta contento di por a haya e oportunidad pa ser conoci y tambe di biaha duna un bista amplio di locual cu ta e trabou cu ta wordo haci y asina ora nan por tin un bon informacion na comienso caba pa asina por sa den ki direccion nos ta hibando pais Aruba sigur pa locual cu ta trata e parti di maneho financiero. Den un entrevista cu Martijn Balkenstein, director ehecutivo di Camara di Comercio, a toca topico di situacion aki na Aruba pa e compania cu ta registra na KVK. E preocupacion cu algun bes por tende di dje ta di e companianan cu ta eherce trabou, pero cu no ta sigui e reglanan legal mara na e operacion. Señor Balkenstein ta amplia riba reto pa e Camara di Comercio pa motibo cu tin control limita riba companianan cu ta inscribi na organo. Si asina cu momento cu bo tin un compania activo pa genera ganashi, y ora ey tur hende mester sa cu tin cierto ley cu ta aplica pa nan. Por ehempel, pa Camara di Comercio, momento cu bo ta activo, bo mester registra bo mes na Camara di Comercio. Pero banda di esey, momento cu bo mester tin, por ehempel, un directeursvergunning, ta depende si bo ta wordo considera lokaal of no lokaal, pero ora ey bo mester aplica na Departamento di Asunto Economico pa un directeursvergunning. Pa cierto negoshi tambe bo mester tin un vestigingsvergunning y kiermen bo mester aplica bo mester tambe na Economische Zaken, bo mester hasta pa Airbnb, bo mester pidi tambe un permiso specialmente pa ehecuta e actividadnan ey. Fuera di esey, bo mester registra bo mes na SVB, mi ta kere cu hopi hende si ta haci esey pasobra SVB momento cu bo no ta haci esey nan ta implementa un boete di biaha y di mes bo mester draag af impuesto. Den realidad, e rol di KVK ta un poco limita, den sentido cu mayoria di hende cu kier lanta un compania, ta opta pa lanta un eenpersoonsbedrijf. Esey ta veruit mas popular. E momento cu bo ta naci na Aruba y bo tin bo nacionalidad Hulandes, e requisitonan pa lanta un eenpersoonsbedrijf ta mas minimal mes. Bo mester tin un copia di e paspoort, bo mester bin cu un papel di 5 florin, di censo, bo mester tin prueba di bo persoonsnummer y bo mester tin un declaracion di bo adres. Y ora ey basicamente bo ta cla pa KVK y nos no tin controlerende bevoegdheden tampoco. Esey ta den man di otro instancianan. Momento cu bo ta lanta un VBA, dus ban bisa bo kier haci esey bo tin plannan grandi y ora ey nos semper ta bisa cu un VBA y ora ey ta hopi mas miho. Pero esey ta bay via notario, notario ta haci tur e trabou pa bo y tambe ta indica cu bo mester anto aplica pa cierto permisonan na Departamento di Asunto Economico. Y dan bo mester indica tambe den bo statuto kico bo ta bay haci. Loke den praktijk ta sucede cu de bes cuando hende ta desvia di statuto y nan ta haci full otro cos. Of nan ta ni indica na KVK hopi biaha nan no ta ni indica kico nan ta bay haci. Y e controlerende bevoegdheden di e controleurs di Departamento Economico ta hopi limita. Den mesun roseo, director di Camara di Comercio, señor Martijn Balkenstein, ta splica un problema riba nos isla cu ta perhudica economia di Aruba, loke nan ta yama e shadow economy. Aki ta referi na tur e companianan cu tin un negoshi pero cu no ta inscribi na KVK y cu no ta paga belasting. Señor Balkenstein ta menciona cu esaki ta crea tambe un competencia inhusto pa otro companianan cu si ta sigui reglanan. Di mes, ta importante pa traha hunto pa evita cu e shadow economy ta crece. Dr. Schneider a hasi den riba verzoek di Geoffrey Wever, nos minister di Asunto Economico, el a hasi un estudio pa wak kico ta e grey economy eigenlijk. Dus is esnan cu no ta paga impuesto, no ta paga sociale premies en dergelijke. Y el a indica e tempo ey caba cu e ta 20% di nos economia. 20% di tur di compania no ta na mes corecto. Y ta bon posibel cu despues door di boom di Airbnb e porcentahe a subi. Nos ta trahando si cu e departamento di impuesto, nos ta manda tur luna un overzicht gratuitamente pa DIMP, cu ta indica tur e compania nobo. Y loke, por ehempel, DIMP por hasi, ta check voor di nos datonan e por check tambe cu WEB y Elmar. Dus op het momento cu bo ta converti bo cas den un Airbnb, di mes e electricidad y consumo di electricidad y awa ta subi mas hopi mes. Y ora nan por hasi un investigacion. Nos como Camara di Comercio, nos ta condena sigur cu si cu hende ta opera no completamente legal, dus contra e ley. Tambe pasobra e not un fair competition. Si bo no ta paga impuesto, bo no ta competi fair contra esnan cu si ta paga impuesto ey. Dus semper nos ta condena esey. Minister Geoffrey ta bezig cu un maneho nobo. El a presenta esaki den pasado. Esey ta e prome estudio. Mi sa cu e ta bezig awor tras di cortina pa fine-tune esey. E meta ta eigenlijk pa preserva loke tin actualmente, pero pa evita e consecuencia negativo cu e ta trece cu ne den nos tur, cu, por ehempel, affordable housing ta casi imposibel actualmente. Pasobra e Airbnb boom a causa cu e prijs di housing, rentals, pero tambe e construction material a subi mas hopi mes. Abo ta un persona cu ta busca pa eleva e manera di pensa pa por ta mas efectivo y positivo den bida diario of den carera, bo ta sinti cu bo ta un lider, pero bo falta e herramienta necesario pa logra e meta, wel, ata bo oportunidad aki pa participa den e seminario cu ta tuma lugar diasabra, cual lo ser duna pa e transformational coach y escritor esta Ever Miranda. Hey, Ever Miranda here, World Cup of Transformational Leadership founder. The World Cup of Transformation, a little bit about that. It's an annual event where leaders, coaches, trainers, and authors come together to exchange ideas and insights on living a life where we wake up inspired and we inspire others to do the same. And we're here in Aruba now on the World Cup tour for a one day life altering transformational leadership workshop called the Quantum Leap Experience. And it's exactly that, the possibility of creating a quantum leap forward in all areas of life. And I can't wait to be with all of you for the Quantum Leap Experience. This is the first time we're gonna do this impactful, life altering, one day transformational leadership training event. We're here, and I look forward to seeing and creating the Quantum Leap Experience with you this Saturday. So think about an area of your life, could be in your personal life, your professional life, an area that could benefit from a breakthrough in results. Because that's what's happening, breakthroughs in action, where we experience quantum leaps forward. And it's the kind of quantum leap that we couldn't expect, we didn't predict, and we're experiencing joy, effectiveness, freedom, and we're really thrilled with that. I'm talking about really satisfied with our experience of life. That's this Saturday. Join us. Can't wait to see you. E Quantum Leap Experience Seminar aki lo tuma lugar diasabra awor na Occasions Ballroom y lo cuminsa for di dies ora y mainta. Si bo persona ta interesa pa sa mas of ta desea di inscribi, por haci esaki pa medio di e Facebook page di Lead to Success of por tuma contacto cu Francis Groeneveld na telefon 593 4535. Y ora nos bolbe, Estonia lo yuda Aruba cu e project management hunto cu un grupo local na unda lo yega na un ID digital pa cada ciudadano. Tambe Minister Xiomara Maduro a ricibi Pastor Toti cu a cumpli 25 aña laborando na Aruba como pastor. Keda cu nos, mucho mas informe despues di e corte comercial. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Bo, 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 un tin coriente, anto ta scur, anto nan ta papia di spirito, ta miedo so bo ta haya. I na Spaans rond 3000 aña pasá hendenan tabata tin e sabiduria i teknologia pa nan por navegá di Venezuela yega no un biaha, yega vários biaha. E prome minister di Aruba no ta na Alto Vista, un minister cu nos no sa unda e ta ubica exactamente pero e ta ta kinan si na Santa Cruz. Por ta awoki nos no ta wak e beneficio, pero nos yunan si lo wak e beneficio. Y esey pa mi ta hopi importante. Continuando cu mas noticia, durante conferencia di prensa cu Prome Minister Evelyn Wever-Croes a informa cu Estonia lo yuda cu e project management hunto cu un grupo local na unda lo yega na un ID digital. Ademas el a agrega cu esaki ta un number unico nacional cu cada persona lo ricibi y lo purba acopla tur informacion di Dimas, impuesto, censo y mucho mas. Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta elabora mas. Na bezig ku Estonia, Estland, ku ta un pais ku ta hopi desaroyá riba e tereno aki. Nan lo bai yuda ku e project management desde ayanan, anto ku un un grupo akinan lokal tambe pa trèk e proyekto. Nos a kuminsá ku e parti di bo ID digital. Kon nos ta bai yega na un ID digital? Ya kaba tin un desishon di gobièrnu kua ta bira e number úniko. Pasobra manera bo sa nos tin un number di belasting, nos tin un number di AZV, nos tin un number di senso, nos tin un number di pasport. Bo mester tin un number úniko. Pasobra bo mester tin un number kaminda bo ta bai akoplá tur informashon. I esei tin un proposishon p'e pa un number úniko nashonal, un nup. Nummer, anto a base di esei bo por bai traha e ora riba un ID digital, pasobra esei ta lokual ku nos tin mester pa tur hende, i pa e ora tambe nos por hasi mas posibel pagonan digital na Aruba ku no ta tur posibilidat nos tin ainda. Esei ta nos puntonan prioridat awor kinan den e kuartal aki, mientras ku ta bai kuminsá prepará e proseso di digitalisá e prosesonan den e departamentonan ku tin bai komuniká ku otro, manera un senso, ku un Dimas, ku un belasting, kuerpo polisial, dus tin un par di departamento ku a wòrdu skohí kaba ku nan informashonnan mester bai komuniká ku otro, kaminda ku ku e number úniko bo ta akoplá tur informashon, klaro un ke men ku na senso un trahadó ta bai haña tur informashon di Dimas, no, bo mester pone sierto nivelnan di siguridat i outorisashon. Pero ku si loke si bo ta logra un kaminda sentral, bo tin tur informashon di e persona einan, anto esei ta lokual ku nos tin mester na fin di dia. Si un hende bai for di Aruba, informashon tin ku bai di biaha pa Dimas, tin ku bai di biaha pa belasting, si un hende fayesé, tin ku bai belasting inmediatamente. Kosnan asina ku ya kaba ta sosodiendo, pero na un speed mas halto, anto pa mas departamento bin bin sluit aan riba dje. E siman aki Minister di Cultura, Xiomara Maduro a ricibi Pastor Caruto Toti Fuentebella, kende cumpli 25 aña trahando como pastor na Aruba. Den un encuentro ameno Pastor Toti a conta di su yegada na Aruba, sirbishi den diferente districto y di su trabou n'e parokia di Paradera, na unda e ta predica y brinda sosten n'e comunidad catolico. Ku plaser nos a risibí awe Pastor Toti pa asina por selebrá un rato huntu kuné su 25 aniversario ku e ta prediká aki na Aruba. Pastor a yega na Aruba a pasa na diferente distrito na nos pais pero despues a keda pa un temporada largo y te ainda ta pastor encarga cu e parokia di Paradera. Di nos parti, mas cu claro nos ta desea Pastor Toti masha masha pabien cu e bunita aniversario aki, nos ta gradicié pa asina por haya trece e palabra di Dios, pero banda di esaki tambe e palabra di consuelo, e palabra di animo na e comunidad cu semper ta acudi tambe pa por ricibi e no solamente e bon noticia, pero tambe pa e sabiduria cu nos bon Dios ta brinda nos. Pastor Toti, masha masha pabien, pabien tambe na e parokia di Paradera, pabien cu e 25 aniversario di Pastor Toti Fuentebella. Di corazon masha danki pa Ministro Xiomara pa e 25 aña di reconocimento trahando den diferente parokia di Aruba, den ramo di spiritualidad y religion catolico di Aruba. Esaki ta un cos mas importante pa e reconocimento, no solamente pa un reconocimento sino pa duna mi hopi mas inspiracion pa entusiasmo pa sigui cu mi trabao, pa bienestar comun, pa bienestar spiritual di nos comunidad, especialmente parokianonan di Paradera. Un bes mas, danki di corazon y reza pa nos. Danki. Masha pabien Pastor Toti y danki pa e trabou na bienestar di Aruba. Y Lotto e loteria di Aruba ta anuncia cu e jackpot di Mega Plus a yega na un suma total di 900.000 florin. Pasa bo rebendedor favorito y cumpra bo mini mega di djabièrnè awor 16 di augustus, caminda bo tin e oportunidad di gana 600.000 florin y cu solamente dos florin mas bo tin chens di gana e suma total di 900.000 florin cu Mega Plus. Y pa djasabra, Lotto ta informa cu e Lotto 5 a bira 200.000 florin, cu solamente 4 florin bo liña ta na awa y tin e oportunidad pa gana e suma di 200.000 florin. Pues cumpra bo Mini Mega y Lotto 5 y gana semper cu Lotto, e loteria di Aruba. Y no bay yun caminda, paso ora nos bolbe, ban vota y trece un regalito pa exposicion di hoben cu kier expresa y alerta otro riba casonan tristo di bida real cu ta pasa den nos comunidad. Tambe, autor Charlene Blanco Eduarda, mihor conoci como Kindra White, ta di bishita riba nos isla y ta promociona su bukinan nobo. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Ban vota y trece un regalito pa exposicion di hoben cu kier expresa y alerta otro riba casonan tristo di bida real cu ta pasa den nos comunidad. Un grupo di boluntario cu ta haci trabou pa yuda nos comunidad. Interesante di e proyecto ta cu e muchanan por expresa nan mes, nan por bin padilanti cu nan storia den un manera anonimo. Di e manera aki e muchanan ta saca nan dolor pero tambe ta concientisa otro muchanan y hobennan di loke a pasa cu nan y cu nan mester tene cuenta cune y busca ayudo. Esaki ta un proyecto di OC, dus Orthopedagogisch Centrum. Mi a haci el caba na 2018, anto nan a bolbe puntra mi, muchanan a puntra mi si mi por bolbe haci el, pasobra ta muchanan nobo, anto nan kier e proyecto ey. Pasobra nan kier duna nan, como ta bisa esey, nan kier pa e muchanan efo nan sa Ku bo por bin dilanti ku bo storia i yuda otro, no? I pa no keda pasa keda den djele pa bo buska ayudo trempan. Esaki nan ta muchanan, hopi di muchanan ki a wordo, nan ta shete mucha ku lo bai, shete muchanan ta, ku ta kompeti ku nan storia di bida i loke nan a pasa den. I komo ta bisa atrobe nan ta shete storia, hopi abuso seksual i tambe maltratonan na kas, riba kaya, tur kaminda. A yega tempu mi ta kere ku anos komo mayornan mes mester wak pa nos yunan i skucha nan, kere nan tambe loke nan ta pasa aden. I esei mi ta bisa tur hende, pasobra tin ora nos ta konfia. Ta den kas mi hopi biaha e hendenan t'ei òf na bo bisiña òf na banda òf famia ku ta abusá di bo yunan i òf ta maltrato di bo yunan. Dus esei e muchanan ke ta kier trese nan storia, nan mes ke trese nan storia dilanti. E ta un terapia, si bo wak serka mi, mi tin shete aña ta yudando nan ku diferente proyekto na Aruba i bo wak e de laatste proyekto aki ku nan ta pleita esta pa un yabi pasobra un a bisa esei ta un yabi di futuro. Un koi kens di un kadena ku hende trese pa mi. Bo ta wak ku hopi emoshon ta bin ariba i nan ta skirbi, tin di nan ta yora, tin di nan ta bisa mi, mi no ke tin nada mas ku karnaval pasobra einan mi ta wak e hende. Dus hopi kos ta bin ariba, pero semper nan ta bin ku begeleider, dus begeleider ta papia ku nan un rato pasobra nan ta gust'é e arte. Pero e por e ta saca cosnan bien afó. Nan ta seis mucha muher y un mucha homber, anto si tin un hende cu tin un regalito pa regala nan pa e ora e eind resultado ken ta bay cu e copa, nos tin copa pa e prome premio y e dos di dos premio ta e buki mas bunita tambe no. E ta algo cu nos ta concientisacion e ta. Pa tur hende ta mas konsiente ku bo yunan. Nos tur tin ku traha oyendia, ta bèrdat, pero ora bo yega tardi, tuma tempu pa bo yunan, pasobra si nan no por konfia bo, nan no ta nan no por konfia bo, nan no tin es ku bo no ta tin tempu pa nan, nan no debe konta bo nada. Anto hopi kos ta sali den puberteit, e ora bo ta bisa bo yu ta malkriá, bo no sa dikon. Òf den menopousa, bo ta weta hopi hende awor ke tine, manera hopi hende a bini, hopi ayera nan no ta ke pa nos saka nan fi Santa Cruz. Pasobra nan di no, tur dia ta bin hende, otro ta yora, nos ta bin hopi hende. Pero asina bo ta wak ku esnan hende grandi ta saka emocion awor aki. Enton un terapia e ta eigenlijk. Invita ful pueblo di Aruba pasa awor aki na Paradera cual ta keda un siman. Djamarzo e ta move pa Noord y despues seis, shete y ocho na Aruba Art Fair. Mi ta pidi tur hende bin lesa e storianan y corda vota pa e storia ka impacta bo y e buki mas bunita. Kòrda bin ègt wak i si bisiña no por bin abo hib'é pa bo bisiña e e notisia rònt ku kon nos tin ku wak pa nos muchanan. Y ora nos bolbe, JM Academy ta un plataforma cu ta crea oportunidad unico pa keepernan den internacional. Y tambe den nos seccion internacional tormenta tropical ta azota Puerto Rico y Virgin Island cu yobida fuerte y biento. Nos tin mas informacion una bes nos bolbe. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Continuando cu mas noticia, recientemente Minister di Enseñansa y Deporte, Endy Croes, a sali pa un biahe di trabou pa Merca pa asina reuni cu Carlos Pagan y tambe pa duna tur sosten na nos muchanan di Aruba cu ta campeon di Caribe Little League U 12. Minister Croes ta elabora. Awe tardi nos ta saliendo cu un biahe di trabou y entre otro tambe pa nos duna sosten y support na nos seleccion di Little League di U 12 kende nan a titula campeon algun siman atras den Serie di Caribe na Corsou y ta representando Caribe den totalidad den e World Series cu lo tuma lugar ayera na Pennsylvania na Williamsport. Durante e biahe aki tambe nos tin reunionnan planifica cu Carlos Pagan, entre otro e Regional Director, pero tambe ehecutivonan di World Series y di Little League den su totalidad y un di e puntonan riba agenda ta pa e yuda den e proceso pa nos tambe lo por construi un Little League Ballpark bek aki na Aruba of renoba un di e stadionnan den e specs y e cuadranan cu ta wordo exigi como exigencia pa por tin un veld aproba acredita ariba e nivel aki. Nos kier duna tambe desde kinan hopi exito na nos hobennan cu ta participando representando Caribe den World Series ayanan na Williamsport. JM Academy, un plataforma cu ta crea un oportunidad unico pa atletanan den e deporte di futbol, esta e Goalkeepers. Jean Marc cu ta na cabes di JM Academy ta conta cu recientemente a sali rumbo pa Belgica caminda atleta Jeshua Ventura a wordo invita pa haci un prueba. Den un combersacion cu Jean Marc e ta elabora riba e biahe aki pa Belgica y ta amplia tambe riba e desaroyonan pa cu JM Academy. JM Academy ta un keeperschool cu nos a lanta na Aruba. Mas o menos no un keeperschool pero sino un academy cu ta yuda e keepersnan na den Caribe pa pa por eleva nan nivel. No solamente pa nan por yega prof pero pa nan por yega e nivel mas halto posibel den Caribe cu e metodologia cu nos ta trahando cune di di Hulanda. Dus ta hopi importante cu cu awor aki mi ta trahando cu Martin Arts cu ta den e Belgische Bond pero tambe Stefan Posma cu ta keeperstrainer di Jong Ajax. Dus nan tur ta interesa pa bin investeer osea nan tempo na Aruba anto pesai JM Academy ta ey pa por brinda tur e oportunidadnan pa e keepersnan den Caribe. Toevallig nos a caba di bin di di Hulanda y België cu cu ya cu m'a bay cu un keeper di Aruba cu un di mi keepernan cu ta den mi academy. Osea e e e tabata hopi unexpected pasobra di tur e keepernan mi a manda videonan na na mi team cu ta na Europa na Hulanda y België y esun cu a destaca tabata Jeshua Ventura cu ta un Rubiano cu ta hunga na Corsou y cu a bin di Corsou pa follow mi academy na Aruba. Dus ora nan wak e video nan bisa e tin hopi potensi, dus ta yega momento ku e mester bai eksterior. Dus asina nos a logra ku tur e meansnan possible nos a logra mand'é Hulanda. Eigenlijk België, cu Martin Arts, cu ta e, ja, cu ta un ex keeperstrainer di FC Utrecht, Lierse FK na België, anto awor ki ta traha cu Belgische Bond. Nos a logra haña un stage p'e cu Willem II, ADO Den Haag y OJC Rosmalen. Y uiteindelijk el a keda OJC Rosmalen y nos a traha un bon development plan p'e pa asina e por sigui su carera na Hulanda. Awor cu nos a haña e great noticia cu e ta keda anto cu nan scout y nan kier p'e join e team, e next step pa ta pa busca otro keeper na Aruba cu tin talento y cu tin, no, cu ta den academy caba, pa manda nan Hulanda atrobe of Merca of Zweden, Spaña, unda cu nos team ta traha. Anto, ya, ta yega un momento cu bo mester cuminsa busca sponsor of traha cu organisacionnan mas grandi na Aruba, pasobra e no ta e no ta hopi haalbaar si bo ta haci tur cos bo so, no. E ta bira un tiki un proceso tiki mas largo, pero tog nos ta bezig cu cu hopi contact cu hopi hopi muchanan kinan na Aruba cu tin e talento y cu nos por manda afo, pero e ayudo mester t'ey, no, e ayudo di di bond, e ayudo di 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 companianan mas grandi, pero either way, manera semper mi ta bisa, mi lo make it happen. Dus nan por message mi riba Instagram, riba nos tin un JM Academy International page riba Instagram, Facebook, personalmente tambe mi Instagram, Jean Marc Antersijn. Dus nan por tuma contact of eyriba tambe mi tin mi number di telefon. Dus nan por nan por tuma contact cu mi anytime, anto asina mi por manda nan e programa cu eigenlijk nos ta haciendo. Dor cu nos ta riba un un plan cu e keeperstrainernan na na Hulanda, nos ta bin cu un forma nobo, un metodologia nobo pa tin un elite goalkeeper program y un development goalkeeper program. Esunnan di elite ta bay Hulanda, anto esunnan di development nos ta develop nan pa nan por yega elite pa nan por bay Hulanda. Dus esey ta e e metodologia eigenlijk awor aki. E ayera mainta seleccion un dieskuater di Aruba a biaha pa Trinidad en Tobago pa asina participa den e torneo CFU Challenge Series binti bintikuatro. Nos di Telenoticia tabata presente na Aeropuerto Internacional Reina Beatriz, caminda nos a entrevista e trenador asistente di e seleccion, Marco Portier, kende ta elabora riba e biahe aki y e preparacionnan. Segun mi e ekipo aki a prepara basta tempu kaba pa un of dos kampeonato nan ta hunto. Mi no sa e kuminsamentu, segun mi nan a kuminsá ku coach Appie Abdul pero antes. Despues Robin Nelissen a tuma over, coach Robin Nelissen ku e ta hoofdcoach tambe awor aki. I ami ta ku nan un par di luna awor aki. Nos a hunga den kampeonato di ocho sinku ku a bai bon. Nos a bai na e Liga Oro tambe. Nos a duna bon bataya ku kontra e timnan grandi di ocho sinku. I ayanan bo ta wak e muchanan ku nan por. E forsa di e selekshon aki, si bo ta wak e bon manera normal di Aruba, nos no ta grandi. Dus kiko nos mester tin di hasi? Nos tin ku hunga futbòl. I e muchanan aki nan por hunga futbòl. Si nan ta konsentrá shen por siento manera mester ta i nan ta hasi nan ta hunga manera nan por, mi ta mi tin hopi konfiansa di nan pa pa tur e weganan ku nos ta baha hunga ayanan. No, normalmente bo sa di Jamaica manera awor ki RCA a hunga par di siman pasá kontra tim di Jamaica bo ta wak Nan ta hopi atletis, nan tin hopi velosidat, hopi fuerte, hopi forsa. Pero manera mi a bisa, si bo por hunga futbol i si bo tin e e guts to hunga futbol, dus sin miedo, bo por yega leu kontra nan. Pasobra futbol no ta no ta atletismo, futbol ta ta akinan tambe. Hasi e bon desishon na e bon momento. Honestamente. Manera mi a bisa awor aki mi no sa e nivel di di con Jamaica ta e Trinidad y Saint Kitts y Nevis pero ami semper mi ta bay pa competi mi no ta bay pa participa aunke esaki ta un torneo di CFU dus tur mucha tin cu hunga 70 of 60 minuut souiso bo kier un bon resultado. Pero ya, por ehèmpel, si bo hunga bon i bo pèrdè uno sero, oke, esei por pasa. E ta, e mas importante ta e desaroyo di e muchanan awor aki. Esaki nan ta nan prome torneo tambe, dus mi mi ke wak kon nan ta handle ku esei tambe. Mi ta kere e prome wega tin hopi nervio, normal. Mucha bai hunga kontra su prome interland kontra otro team. Pero mi ta kere despues ora nan a calma bo por wak cu Aruba por por hunga futbol. Y den un segmento internacional, tormenta tropical ta azota Puerto Rico y Virgins Islands y fuerte yobida y biento. Centro Nacional di Orkan a informa cu tormenta tropical a bira orkan Ernesto categoria uno. WHO, esta Organisacion Mundial di Salud ta declara cu monkeypox ta un emergencia di salud mundial. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Fuertes lluvias e inundaciones dejó la tormenta tropical Ernesto a su paso por Puerto Rico y ya se convirtió en el tercer huracán de la temporada 2024 del Atlántico. En la isla quedaron miles de personas sin energía eléctrica según las autoridades. Esperamos vientos con fuerzas cercanas a las 60 millas por hora. Podrían ser incluso más altas. Las condiciones del océano van a estar bastante malas, así que manténganse alejados del océano. Ante la previsión de esta emergencia, los habitantes se prepararon para evitar que los vientos tormentosos acabaran con sus negocios y residencias. Espera que venga y que se vaya rápido. En 2017, Puerto Rico fue azotada por el huracán María, cuya categoría de contundencia 4 causó lamentables pérdidas. Ahora, esta manifestación ciclónica, pese a su desplazamiento hacia el norte, sigue generando un potente riesgo mortal, que es reiterado por las autoridades de emergencia. Eso lo que quiere decir que vamos a estar expuestos, ¿verdad? Especialmente en la isla de Culebra y Vieques, vamos a estar expuestos a los vientos sostenidos de una tormenta tropical fuerte. Ernesto es la quinta tormenta tropical nombrada y se corresponde a una temporada de huracanes más activa de lo normal, según el Servicio Nacional de Meteorología de Estados Unidos. Esperamos un movimiento hacia el norte y luego al noreste en los próximos días que llevará al centro de Ernesto cerca o sobre Bermudas. Por lo tanto, se espera que Ernesto se fortalezca cerca de la intensidad de un huracán mayor a finales de esta semana y este fin de semana. La Casa Blanca ha aprobado la solicitud de recursos de emergencia para Puerto Rico y las Islas Vírgenes y así garantizar la asistencia federal a través de la agencia FEMA. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami para Telearuba. La rápida propagación de un nuevo brote de viruela del mono en países africanos constituye una emergencia sanitaria mundial. Así declaró este miércoles la Organización Mundial de la Salud, la segunda vez en 3 años que la organización internacional ha designado una epidemia de este patógeno como emergencia. Anteriormente lo hizo en julio de 2022. Ese brote afectó a casi 100.000 personas, principalmente hombres homosexuales y bisexuales, en 16 países y mató a unas 200 personas. La amenaza, sin embargo, esta vez es más mortal. Desde principios de este año, solo la República Democrática del Congo ha notificado más de 15.000 casos y 537 muertes. Entre los que corren mayor riesgo se encuentran las mujeres y los niños menores de 15 años. Este nuevo brote se ha extendido por ahora a 13 países de África, incluidos algunos que nunca antes habían notificado casos de viruela del mono. Según la OMS, el potencial de una mayor propagación de este patógeno dentro de África y más allá es muy preocupante y este virus se propaga, recordamos, principalmente a través del consumo de carne contaminada o del contacto cercano con animales y personas infectadas. En conclusión, la designación de la OMS de Emergencia de Salud Pública Mundial tiene como objetivo incitar a los países miembros a comenzar a prepararse para la aparición del virus y a compartir vacunas, tratamientos y otros recursos clave con las naciones más pobres. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia Wenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz anochi. Te mañan cu Dios kier.